El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como el eco de un duende en las calles empedradas de Sevilla. Eres una vergüenza para esta familia. Víctor. Un pecado que Dios no perdonará. Mi padre. Con los ojos vidriosos de vino y rabia. Me empujó contra la puerta de la casa en Triana. Mientras Héctor, mi hermanastro sordo, se acurrucaba en un rincón, sus manos temblando en señas mudas que nadie entendía. En ese instante, supe que el amor que había florecido en secreto entre nosotros, como una bugambilla trepando por las paredes encaladas, nos condenaría a ambos al exilio eterno. Corrí bajo la lluvia torrencial de aquella noche de San Juan. El Guadalquivir hinchado rugiendo a mi lado como un testigo furioso. Mientras las luces de los faroles parpadeaban en la plaza de España. Héctor me siguió. Su figura silueta contra el fuego de las hogueras lejanas. Y en su mirada ciega al sonido pero vidente al alma. Vi el primer destello de lo que sería nuestra salvación y nuestra ruina. ¿Por qué nos odian tanto? Me preguntó con los ojos. Y yo, sin palabras, solo pude abrazarlo, sintiendo como su corazón latía contra el mío. Un ritmo flamenco prohibido que nadie en Sevilla bailaría con nosotros. Aquella noche, abandonados como perros callejeros en las afueras del barrio del Arenal, juramos que el mundo nos había quitado todo menos a nosotros mismos. Yo, Víctor, de 25 años, con el peso de un secreto que me carcomía desde la adolescencia, mi atracción por los hombres. Por Héctor en particular. Ese chico de 22 que el destino había unido a mí a través de un padre ausente y una madrastra muerta joven. Me convertí en su escudo. Él. Héctor. Nacido sordo en una familia donde el silencio era tanto bendición como maldición. Había aprendido a hablar con las manos como un poeta gitano. Tejiendo sueños en el aire con gracia felina. En Sevilla. Ciudad de pasiones y traiciones. Donde el olor a azahar se mezcla con el humo de las castañas asadas. Empezamos de cero, un cuchitril alquilado en el laberinto de los 14.000. Donde las paredes rezumaban humedad y recuerdos ajenos. Los primeros meses fueron un torbellino de supervivencia cruda. Yo trabajaba de mozo en una taberna cerca de la catedral. Sirviendo jarras de rebujito a turistas que reían ajenos a nuestro dolor. Mientras Héctor, con su belleza etérea y su discapacidad como estigma invisible, luchaba por encontrar empleo. Eres demasiado frágil para el mundo. Hijo, le había dicho mi padre una vez. Y esas palabras lo perseguían como fantasmas en la feria de abril. Pero Héctor no era frágil, era un roble sevillano. Retorcido pero inquebrantable. Por las noches. En nuestra habitación iluminada por una vela solitaria. Me enseñaba el lenguaje de señas con paciencia infinita. Sus dedos rozando los míos en lecciones que se volvían caricias prohibidas. Te quiero. Víctor. Me firmó una vez. Y el mundo se detuvo. Yo respondí con un beso robado. Salado de lágrimas. Sabiendo que cruzábamos una línea que ni el Guadalquivir podría lavar. Sin embargo, el idilio era una ilusión frágil. Tejida con hilos de miedo. Mi familia no nos dejó ir tan fácilmente. Mi hermano mayor. Antonio. El predilecto. El que heredó la ferretería familiar en el mercado de Triana. Me buscaba con mensajes velados a través de conocidos. Vuelve. Víctor. Papá está arrepentido. Pero deja esa aberración.
Sabía que se refería a Héctor, a quien siempre había visto como una carga. Un recordatorio de los pecados del padre. Mi madre, devota hasta la médula, rezaba novenas en la Macarena por nuestra conversión. Pero sus oraciones eran dagas disfrazadas de rosarios. Y luego estaba el secreto que yo guardaba como una herida supurante. Héctor no era solo mi hermanastro, era el hijo ilegítimo de mi padre con una bailarina flamenca que murió en el parto. Un escándalo enterrado bajo capas de hipocresía sevillana. Si se supiera, no solo nos destruirían a nosotros, sino que mancharían el nombre de la familia para siempre. Una tarde de otoño. Mientras el viento arrastraba hojas secas por las calles del barrio Santa Cruz. El primer conflicto estalló como una tormenta en la Sierra Morena. Yo había salido a comprar pan en la panadería de la Aurora cuando vi a Antonio esperándome en la esquina. Su figura corpulenta recortada contra el sol filtrado por las rejas de los balcones. Víctor. Escúchame. Gruñó, agarrándome del brazo con fuerza de herrero. Héctor no es familia de verdad. Es un bastardo. Un error de papá. ¿Crees que mamá no lo sabe? Vuelve solo. Y te perdonamos. Sus palabras me golpearon como un latigazo. Y en un arrebato de furia, lo empujé contra la pared. El bullicio del mercado ahogando mi grito. ¿Perdonar? Vosotros nos habéis matado ya. Corrí de vuelta al piso. El corazón desbocado. Y encontré a Héctor practicando señas frente al espejo roto. Su rostro inocente ajeno al veneno que se cernía. Esa noche. Le conté todo. Mis manos temblando al firmar la verdad sobre su origen. Sus ojos se nublaron. No de tristeza, sino de una rabia sorda que lo transformó. Entonces, ¿por qué me quieres? Me preguntó. Y su duda me partió en dos. Hicimos el amor por primera vez esa noche. Un acto desesperado y tierno. Nuestros cuerpos entrelazados como las enredaderas en los patios andaluces. Sus gemidos mudos vibrando contra mi piel. Pero al amanecer, el remordimiento me invadió como la niebla del río. ¿Era esto amor? ¿O solo venganza contra un mundo que nos rechazaba? Decidí alejarme. Por su bien. Planeando un viaje a Córdoba para trabajar en una finca de olivos. Dejándolo solo en Sevilla. Vete si quieres. Pero no me mientas más. Me firmó. Y su dolor fue mi primera traición. Los días siguientes fueron un infierno de separación autoimpuesta. En Córdoba. Entre los olivos plateados bajo el cielo implacable. Me perdí en el trabajo manual. Cortando ramas con un machete que ansiaba usarse contra mí mismo. Pensaba en Héctor constantemente, en cómo sus risas silenciosas iluminaban las ferias. En el aroma a jazmín que llevaba en la ropa. En la forma en que sus manos decían «te amo» con la poesía de un saeta en Semana Santa. Pero el secreto me carcomía, había encontrado una carta vieja en los bolsillos de mi chaqueta. Una de mi padre a la madre de Héctor. Confesando el adulterio y prometiendo silencio eterno. ¿Se lo contaría? ¿O lo enterraría para siempre? Mientras tanto. En Sevilla. Héctor luchaba solo. Me enteré después. A través de un amigo común. De que había intentado suicidarse una noche en el puente de Triana. Lanzándose al vacío pero arrepintiéndose en el último segundo. Salvado por un pescador nocturno. La noticia me golpeó como un rayo. Y corrí de vuelta.
El ave devorando kilómetros mientras yo devoraba mi culpa. Al llegar, lo encontré en nuestra cama. Demacrado. Con moretones en las muñecas de los intentos fallidos. No me dejes nunca más. Me suplicó con los ojos. Y yo juré que no lo haría. Sellando la promesa con un beso que sabía a sangre y azahar. Pero la paz era ilusoria. La familia. Enterada del intento de Héctor, Antonio lo había visto en el hospital. Decidió intervenir con una crueldad que ni yo imaginé. Mi madre, con su rosario en la mano, irrumpió en nuestro piso una mañana de Reyes, trayendo regalos envenenados, dinero para que Héctor se mudara a un internado para sordos en Madrid. Y una invitación para que yo volviera al redil si renunciaba a esa sodomía. Héctor, al verla, se congeló, sus manos inmóviles por el shock. Yo exploté, fuera de aquí. Hipócrita. Vosotros lo habéis roto todo. Ella se marchó llorando. Pero no sin soltar la bomba, tu padre lo sabe todo. Víctor, sabe lo que hacéis. Y si no paráis, lo contaremos a toda Sevilla. El escándalo os destruirá. El conflicto se agudizó cuando Antonio, en un arrebato de hermandad, secuestró a Héctor una tarde, llevándolo a la finca familiar en las afueras. Te libero de él, le gritó. Aunque Héctor no oyera, mientras lo ataba a una silla en el cobertizo, rodeado de herramientas oxidadas. Héctor luchó en silencio, sus puños volando como un torero en la arena. Pero Antonio era más fuerte. Me llamaron horas después. Y corrí como un poseso. El coche zigzagueando por las carreteras polvorientas hacia Itálica. Al llegar, encontré a Héctor magullado pero vivo. Y a Antonio con un labio partido. Es por su bien, balbuceó mi hermano. Pero yo lo golpeé hasta que cayó. El sabor metálico de la violencia en mi boca. Nadie nos separará. Rugí. Liberando a Héctor y huyendo con él en la noche. Dejando atrás el eco de los gritos familiares. Aquella traición nos unió más. Pero plantó la semilla de la duda. Héctor empezó a alejarse. Sus señas más cortantes. Sus ojos evasivos. ¿Confías en mí? Le pregunté una noche en el Alcázar. Bajo los naranjos perfumados. Él dudó. Y en ese silencio vi el abismo. El secreto de su nacimiento lo había cambiado, ahora se sentía no solo sordo, sino ilegítimo en todos los sentidos. Intenté explicarle que mi amor no era piedad, sino fuego puro, como el de las candelas en la Virgen de la Esperanza. Pero las palabras fallaban. Y en su lugar, hacíamos el amor con urgencia, como si cada caricia fuera la última. El punto de inflexión llegó en la Semana Santa, cuando Sevilla se tiñe de incienso y penitencia. Habíamos decidido confrontar a la familia en la procesión del Gran Poder. Un acto de desafío público. Vestidos de nazarenos anónimos. Nos infiltramos en la multitud. Nuestras manos entrelazadas bajo las túnicas púrpuras. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, nos traicionó. Mi padre, al frente de su cofradía, nos vio, o creyó vernos, y en un arrebato gritó desde el paso: «¡Malditos! Dios os castigará».
La multitud se volvió. Murmullos convirtiéndose en abucheos. Y alguien nos señaló. En pánico, corrimos. Pero Héctor tropezó en la confusión, cayendo bajo los pies de los costaleros. Lo arrastré a salvo. Pero el daño estaba hecho, el rumor se extendió como el pólvora en la pólvora de las tracas. Herido en el alma más que en el cuerpo, Héctor me confrontó esa noche en nuestro refugio. Todo es por mí. Soy la maldición. Firmó. Lágrimas surcando su rostro. Intenté negarlo. Pero él reveló su propio secreto, había estado escribiendo cartas a un terapeuta en línea, planeando internarse voluntariamente para curarse de su sordez emocional. De nuestro amor. No puedo ser tu ruina. Víctor. Mi corazón se quebró, en un momento de debilidad. Le confesé la carta de mi padre. El adulterio. Todo. Sus ojos se ensancharon en traición. ¿Me mentiste tanto tiempo? El malentendido se hinchó como una ola en la playa de las Delicias. Él pensó que lo había usado como escudo contra la familia. Yo que él me abandonaba por cobardía. La pelea fue feroz. Palabras firmadas como puñales. Cuerpos chocando en una danza de dolor. Vete entonces. Únete a ellos. Le grité. Y él se marchó al amanecer. Dejando solo una nota: el amor sordo es el más cruel. Me hundí en la desesperación. Vagando por las tabernas del puerto. Ahogando el dolor en manzanilla hasta que el olvido me reclamó. Días después. El clímax estalló en una revelación que sacudió Sevilla como un terremoto. Antonio. En un arranque de conciencia, o culpa, me buscó en el hospital donde Héctor había sido ingresado tras un colapso nervioso. Papá confesó todo en su lecho de muerte anoche. Me dijo. Su voz rota. Mi padre. Atacado por el corazón durante la procesión. Había muerto susurrando el secreto: Héctor no era bastardo. Era mi medio hermano por sangre compartida con mi madre en un affair olvidado. Un lazo que hacía nuestro amor no solo tabú, sino imposible en los ojos de la ley moral sevillana. Pero en sus últimas palabras, había bendecido nuestra unión: dejadlos amar. Yo fui el pecador. La verdad, oculta por décadas, nos liberaba y nos condenaba. Corrí al hospital. El corazón latiendo al ritmo de una saeta desgarradora. Héctor. Pálido en la cama. Me vio entrar y su rostro se iluminó con una mezcla de odio y anhelo. Es mentira. Firmé. Derramando la confesión de mi padre. Él lloró. No de dolor, sino de alivio. Y en ese abrazo, el malentendido se disolvió como niebla al sol. Pero el costo fue alto, la familia se fragmentó. Antonio se exilió a Madrid por vergüenza. Mi madre se recluyó en un convento. Nosotros, Víctor y Héctor, elegimos la vida juntos, mudándonos a un pequeño cortijo en las afueras de Sevilla, donde el silencio de Héctor se convirtió en nuestra sinfonía privada. Años después, en las orillas del Guadalquivir al atardecer, con la Giralda velando por nosotros, le firmo: el amor que nadie quiso darnos, lo construimos nosotros. Él sonríe, sus manos en las mías. Y en ese gesto, encuentro la redención. Sevilla, con sus pasiones turbulentas y su fe indoblegable,
Nos enseñó que el verdadero escándalo no es amar contra el viento, sino rendirse ante él. Y así, abandonados pero no vencidos, bailamos nuestro flamenco eterno, sordos al juicio del mundo. La convalecencia de Héctor en el Hospital de la Caridad fue un purgatorio lento, donde el pitido de las máquinas se mezclaba con el tañido lejano de las campanas de la catedral, recordándonos que en Sevilla incluso el dolor tiene banda sonora. Yo velaba sus sueños, sentado en una silla de vinilo agrietado, sosteniendo su mano como si fuera el último hilo que nos unía al mundo. Los médicos, con su eficiencia andaluza templada por el fatalismo, hablaban en susurros sobre estrés postraumático agravado por la discapacidad auditiva. Pero yo sabía la verdad, era el peso de nuestro amor lo que lo había quebrado. Un yugo dulce y asfixiante a la vez. Antonio visitaba a ratos. Su presencia un recordatorio punzante de la fractura familiar. Papá no sufrió. Víctor, me confesó una tarde, mientras Héctor dormía bajo sedantes. Murió en paz, con el gran poder a sus pies. Dijo que os quería. A los dos. Que el secreto lo había envenenado toda la vida. Sus palabras me golpearon como una saeta en el pecho durante la madrugada. ¿Amor? ¿De aquel hombre que nos había expulsado como leprosos? Pero en los ojos de mi hermano vi grietas de arrepentimiento. El primer atisbo de redención en nuestra dinastía de silencios. Ayúdame a arreglarlo, murmuró. Y por primera vez, no lo odié. Le perdoné. No por él, sino por Héctor, que merecía un mundo menos hostil. Al salir del hospital, el verano sevillano nos recibió con su bochorno abrasador. El azahar dando paso al aroma empalagoso de las naranjas maduras cayendo en los patios. Nos instalamos temporalmente en casa de una tía lejana. Una solterona excéntrica que coleccionaba abanicos antiguos y guardaba secretos propios. Había sido amante de un torero en los años 50. Un escándalo que la había confinado a las sombras. El amor es como el Guadalquivir. Mijo, me dijo mientras nos servía gazpacho frío en cuencos de cerámica trianera. Fluye. Inunda. Y a veces ahoga. Pero no lo detengas. O te pudrirás. Sus palabras fueron bálsamo. Y en su casa, rodeados de retratos polvorientos de ancestros severos, Héctor y yo reconstruimos nuestra intimidad con cautela. Como alfareros moldeando arcilla fresca. Héctor, siempre el más resiliente, insistió en terapia. Encontramos a un psicólogo en el centro. Un hombre de barba canosa y acento gaditano que usaba el lenguaje de señas con fluidez sorprendente. Vuestro lazo es único, pero frágil. Nos firmó en la primera sesión. Su mirada penetrante como la de un confesor en la Plaza del Salvador. Exploramos las capas, mi culpa por haber guardado el secreto del origen de Héctor. Su miedo a ser una carga. El estigma de nuestro incesto percibido en una sociedad donde la familia es sagrada como la Virgen del Rocío. Sois hermanos en espíritu, no en sangre prohibida, nos aseguró, citando la confesión póstuma de mi padre. Pero las sesiones desenterraban demonios. Héctor revivía el secuestro de Antonio como una violación. Yo confesaba mis dudas sobre si nuestro amor era romántico o solo un refugio contra el abandono. El romance renació en pequeños gestos, impregnados de la sensualidad andaluza. Una noche,
durante la velada de Santiago y Santa Ana en Triana. Lo llevé al río, donde las luces de las barcas danzaban como luciérnagas en el agua. Le compré un abanico pintado con escenas de flamenco. Y bajo su sombra le firmé poemas improvisados: tus ojos son el azulejo de la alcazba. Fríos al tacto pero ardientes en secreto. El río en silencio, su pecho vibrando contra el mío. Y nos besamos al ritmo de las castañuelas lejanas, ignorando las miradas curiosas de los feriantes. Ese beso fue un juramento renovado, pero también un recordatorio de la fragilidad. Un grupo de jóvenes borrachos nos abucheó, gritando maricones. Y huimos. El sabor a rebujito agriado en la boca. La traición siguiente vino de donde menos lo esperábamos, de nuestra propia sombra. Héctor, impulsado por la terapia, decidió buscar a la familia de su madre biológica, la bailarina flamenca cuya muerte lo había huérfano. Investigando en archivos polvorientos de la biblioteca de la Universidad de Sevilla, encontró primos lejanos en el Sacromonte granadino. Gitanos que vivían al margen de la ley y la decencia. Viajamos allí en autobús. El paisaje andaluz desplegándose como un mantón de Manila, olivares infinitos. Cortijos blancos salpicados de bugambillas. Los primos lo recibieron con hospitalidad cautelosa. Una cena de paella humeante bajo las estrellas, donde las palmas de las manos contaron historias de bailes prohibidos y amores fugaces. Pero en esa calidez, Héctor encontró no solo raíces, sino tentación. Uno de los primos, un guitarrista de ojos negros llamado Rafael, lo miró con una intensidad que me heló la sangre. Eres como tu madre. Puro fuego mudo. Le firmó Rafael. Y Héctor, sediento de pertenencia, correspondió con sonrisas que dolían. Esa noche, en la tienda de campaña prestada, Héctor me confesó: siento algo por él. Es familia. Pero sus palabras fueron un cuchillo. El malentendido se enredó de nuevo. Yo lo acusé de traición. Él de celos posesivos. Tú me salvaste. Pero también me encadenas, firmó. Y en la furia, revelé mi peor miedo: sin ti soy nada. Abandonado 2 veces sería mi fin. El conflicto escaló en una noche de luna llena en las cuevas del Sacromonte, donde el flamenco se canta con el alma sangrante. Rafael invitó a Héctor a unirse a la juerga. Y yo, excluido por mi torpeza con las palmas, me emborraché con anís en un rincón. Al amanecer, los encontré abrazados en un baile inocente, o eso juró Héctor. Pero la imagen me destrozó. Huí de vuelta a Sevilla solo, el autobús traqueteando como mi corazón fracturado. Días de silencio radiofónico siguieron. Él me bombardeaba con mensajes de WhatsApp en señas grabadas. Yo los ignoraba, ahogándome en turnos dobles en la taberna. El alto trao llegó abruptamente, como un vendaval en la vega. Una llamada de Antonio: Héctor ha desaparecido. Rafael lo llevó a un festival en Málaga. Pero no responde. El pánico me invadió, imaginé lo peor. Un secuestro romántico. Una huida definitiva. Conduje como un loco por la Costa del Sol. El mar Mediterráneo rugiendo a mi lado como un amante celoso. En el Festival de Flamenco de la Alcazaba. Lo encontré, Héctor en el escenario, bailando con Rafael. Sus cuerpos entrelazados en una rumba sensual que cortaba el aliento.
Pero no era pasión, era catarsis. Al bajar, me vio en la multitud y corrió hacia mí. Firmando frenéticamente, era para entender. Para bailar lo que tú no puedes. Pero te elijo a ti. En ese abrazo público. Bajo las estrellas malagueñas. El malentendido se disipó. Rafael. Con gracia gitana. Nos bendijo, el amor verdadero no se baila solo. Regresamos a Sevilla transformados. Más profundos en nuestra unión. Pero con cicatrices frescas. La familia. Enterada a través de chismes. Lanzó su última ofensiva, mi madre. Desde su convento. Me desheredó formalmente en una carta notariada. Citando, conducta inmoral que mancha el honor sevillano. Antonio me dio. Ofreciendo un compromiso, dinero para que nos mudáramos lejos. A cambio de silencio eterno. La decisión fue la más difícil. ¿Aceptar el exilio dorado o pelear por nuestro lugar en la ciudad que nos vio nacer? Héctor. Con su sabiduría silenciosa. Firmó, quedémonos. Sevilla es nuestro flamenco. Con dolor y todo. Elegimos la lucha. Vendiendo el cortijo soñado para abrir un pequeño café en el Arenal. Un refugio para sordos y marginados. Donde las señas se mezclan con el aroma a churros y el sonido de guitarras. El lanzamiento fue un éxito modesto. Con amigos de la terapia y primos granadinos bailando hasta el alba. Pero la paz traía sus sombras. Héctor empezó a soñar con voz. Pesadillas donde oía los gritos de mi familia. Despertando sudado y mudo. Yo. Atormentado por la culpa. Buscaba absolución en confesiones anónimas en la iglesia de San Salvador. Padre. Amo a mi hermano en espíritu. Pero el mundo nos llama monstruos. Susurré. ¿Y el sacerdote? Un viejo andaluz. Respondió, Dios escribe recto con renglones torcidos. Hijo. Ama sin miedo. El café Silencio Flamenco se convirtió en nuestro santuario. Un rincón en el corazón del Arenal donde el bullicio de los barcos turísticos se amortiguaba contra paredes, pintadas de azul cerúleo. Evocando el cielo de Andalucía en días de siroco. Abrimos con una fiesta discreta, guitarras rasgueadas por un amigo de Rafael. Mesas cargadas de tapas, jamón ibérico cortado fino como confidencias. Alioli cremoso como caricias olvidadas, y un intérprete de señas que tejía el aire con historias. Héctor. Radiante detrás del mostrador. Firmaba pedidos con la gracia de un bailaor. Sus ojos capturando almas perdidas. Yo. El eterno protector. Servía cafés con leche y sonrisas forzadas. Ocultando el nudo en la garganta ante las miradas curiosas de los vecinos. El éxito trajo aliados inesperados. La comunidad sorda de Sevilla. Un tapiz de silencios resilients. Nos adoptó como faros. Venían madres con hijos tartamudos en el lenguaje oral. Parejas queer huyendo de pueblos conservadores. Incluso un cura progresista de la parroquia de San Vicente que bendecía uniones no convencionales, en rincones discretos. Pero con la luz vino la oscuridad, grafitis en la puerta al amanecer, sodomitas fuera, y llamadas anónimas susurrando amenazas de incendio. Ecos del odio que nos había exiliado inicialmente. Una noche. Durante una tormenta que azotaba el Guadalquivir con furia bíblica. Alguien lanzó una piedra a través de la ventana. Echa añicos el cristal y nuestro frágil equilibrio. Héctor. Al ver los vidrios esparcidos como lágrimas congeladas.
Se derrumbó. No puedo más. Víctor. Este amor nos está matando. Firmó. Sus manos temblando como hojas en el levante. El malentendido renació, él culpaba nuestra relación por atraer la ira. Yo lo acusaba de debilidad heredada del trauma familiar. Discutimos en la trastienda. Voces y señas chocando como castañuelas rotas. Hasta que él salió corriendo a la lluvia. Su silueta disolviéndose en la niebla del río. Lo busqué durante horas. El agua calando mis huesos. Gritando su nombre contra el viento que ululaba como viudas en un velorio. Lo encontré en el puente de Triana. El mismo donde había intentado acabar con todo meses atrás. Sentado en el pretil con las piernas colgando sobre el abismo negro. Salta si quieres. Pero llévame contigo. Le grité. Aunque sabía que no oía. Me acerqué despacio. Firmando desde la distancia, recuerda la promesa. Somos más que el odio. Él se volvió. Ojos rojos como tomates maduros. Y en un gesto desesperado. Me tendió la mano. La tomé. Y en ese tirón mutuo. Caímos juntos al suelo. No al agua. Sino a un abrazo empapado que lavó años de veneno. De vuelta en el café. Bajo la luz parpadeante de una lámpara de aceite. Compartimos la verdad desnuda. Héctor confesó que había estado en contacto secreto con mi madre. No por reconciliación. Sino por cierre, ella le había enviado una carta disculpándose. Admitiendo su hipocresía devota. Pero advirtiendo que el pecado os perseguirá. Yo revelé mi propia traición menor, había aceptado el dinero de Antonio en secreto. Usándolo para el café sin decírselo. Por miedo a su rechazo. Pensé que te perdías si no podía proveer. Admití. Y él firmó, el amor no se compra. Se firma en el alma. El clímax final irrumpió como un inesperado amanecer en la feria de abril. Cuando Sevilla se viste de lunares y manzanilla. Habíamos cerrado el café por el día. Planeando una escapada romántica a la Real de la Feria. Disfrazados de Onenimeti en la multitud ebria. Pero al cruzar la portada iluminada. Nos topamos con el fantasma del pasado, mi madre. Enlutada pero erguida. Acompañada de Antonio y una procesión de parientes lejanos. Ella. Con el rostro surcado por arrugas de penitencia. Se acercó temblando. Hijos míos. Susurró. Y por primera vez. Incluyó a Héctor en esa palabra sagrada. Vuestro padre me lo contó todo antes de morir. No sois malditos, yo lo fui. Por negar el amor. La confrontación fue un torbellino emocional, lágrimas mezcladas con reproches. Antonio arrodillándose en el barro para pedir perdón por el secuestro. Mi madre besando las manos de Héctor como a un santo. Volved a casa. Suplicó. Pero nosotros. Unidos en nuestra forja propia. Declinamos con gentileza. Nuestra casa es aquí. Donde el silencio canta. Firmé por Héctor. Y ella asintió. Entendiendo al fin. Nos abrazó. Un gesto torpe pero genuino. Y en ese instante. El lazo familiar se rehizo no en sangre. Sino en empatía frágil. La noche culminó en una caseta privada. Donde bailamos un sevillanas lento. Héctor guiándome con toques invisibles. Su risa muda reverberando en mi pecho. El amor.
Ese fuego que nos había quemado. Ahora iluminaba, profundo. Humano. Inquebrantable. Regresamos al café al alba. Exhaustos pero enteros. Y en las semanas siguientes. La marea cambió. Los grafitis cesaron. Clientes fieles ahuyentaron los rumores. Y hasta mi madre visitó. Trayendo rosquillas caseras y oraciones silenciosas por nuestra paz. Hoy. Años después. Miro a Héctor desde la ventana del café. Mientras enseña señas a un niño nuevo. Sus manos danzando como palomas en la plaza. Sevilla. Con su Guadalquivir caprichoso y sus torres vigilantes. Nos ha devuelto el amor que negó, no perfecto. Marcado por cicatrices como las de un toro en la arena. Pero nuestro. Abandonados por la familia que nos dio la vida. Encontramos en nosotros la muerte al miedo y el renacer en la ternura. Y en cada atardecer sobre el río. Firmo al cielo, gracias por el silencio que grita más alto. En este tapiz andaluz de pasión y redención. Nuestro cuento no termina en tragedia ni en nada, termina en la verdad humana, el amor. Cuando se forja en el fuego de la traición. Brilla eterno como la giralda bajo la luna.